Chi viniti muti comunque, Sabatini? A me pi certuni se nascìa un mutu era sempri megghiu. Megghiu, veru? Eh? Almenu non si vidìa u dannu. Veru. Parra bonu perché poi si sente qua, eh? Sì, sì. Dacci a nasu, dacci a nasu. A nasu? Che nasu? Dai, dai, chi ti Giovanni, dai. Fatemi a sentiri. Chi sapevu ca arrivava a cogghiu pomodoro? O puttavu ddà, mazzariva. Ma io magari che arrivava ddà che zappava e scippava patati. Cosa aveva a fare questo in campagna? Compagni, ma non ci per l'attività. Se eramu nnâ città, dici, beh, allora. L'ha portata la pizza, l'ha portata. Forse facciamo quattro. Mi fa la bevere di Tano Totò. Internazionale la facemu chista del mattino. Lo salutate, eh. Dovessi incontrare in qualunque sia parte del mondo, non cambia mai. Mai, mai. No, no, no. Ah, d'Argentina. Io c'ero stato 14 volte in Argentina. Sì, sì. C'è stato 14 volte, fino all'anno passato sono stato in Argentina. Perché se no a me mi piace la... Buongiorno. Buongiorno. Questi sono argentini. Ha fatto una fiera, quella che aveva una fabbrica di fare i cacci. Anche la vostra io c'ho una villa, che per tutto sto piano canale. Sì, sì, Stai attento, già mi fai danno, poi si sente. Se parri si sente già forte, anzi, conta chi tu vuoi contare. Invece non si sente. No, si sente, invece si sta a contare. Dopo tanti anni invece venne via. Che so... Io ci stavo magari mia, ha messo per ciò non lo vino. Mi dissi, mi iniziano a buscare a bocchetta. Non da, lascia che ognuno fa ciò che vuole dire. Perché io ero come dire, e infatti sta a fare magari un po'. Faccio pieno, faccio pigliare. Passa un po'. Voi è fisso, voi è fermo, piglia proprio una cosa. Quando venite a pigliare sul 21. Io era.